La historia de los cerros. Hace más de 400 años que los cerros la contemplan. Testigos son de su historia, de su vida y su suerte. Un 6 de agosto del 38, en pleno siglo XVI, un tal Gonzalo llegó de España, fundando lo que hoy es Santa Fe. Pasó por armas a los indios, con él llegó la Inquisición, la Santa Fe reemplazó a la vieja, con fuego ella se extinguió. Y la ciudad fue indemne, guardada por los cerros, bestias inmunes a las balas más viejas que el tiempo. Testigos son de la miseria y la desdicha de criollos, que en su misión y la pobreza sufrían de los españoles. Pero aún no era el tiempo, faltaba mucho por venir, cuando un botánico de Cádiz le dio la fama al país. Y en ese histórico instante, la sabiduría deslumbró, llevando al país intelectuales, y la ciudad se desbordó. Los ideales e ideas, principios como libertad, fueron desbordando a los cerros y transmitidos con celeridad. Y hombres que antes eran nadie, criados en la indignación, sintieron la fuerza de las palabras. Así comenzó la revolución. Pero la ciudad siguió indemne, guardada por los cerros, bestias inmunes a las balas más viejas que el tiempo. Testigos son de un tal Bolívar, mozuelo venido de Caracas, quien trajo consigo la esperanza, pero también trajo las balas. Y con sombrío desacuerdo vieron la muerte de aquellos quienes querían hacer un cambio, cambiando su vida por sentimientos. Cuando en la Plaza de las Aguas fue fusilada Policarpa y tantos otros inmolados por una causa noble y casta. Testigos fueron de la huida y del virrey y la virreina, y cuando llegó un tal Santander y con Bolívar armó reyerta. Mas la ciudad siguió indemne, guardada por los cerros, bestias inmunes a las balas más viejas que el tiempo. Espectadores de la lucha que siguió entre los hombres, quienes luchaban por el trono dejado por los españoles. Cuántas traiciones y desgracias que presenciaron estos cerros, mas siempre fueron imparciales, tan solo dando el sustento. Las guerras que se sucedieron entre los luchadores por el trono dejaron al pueblo destrozado, llorando entre el abandono. Y dividido fue el pueblo, y la ciudad se dividió, teñida solo por dos tonos, el rojo y azul predominó. Aunque la ciudad siguió indemne, guardada por los cerros, bestias inmunes a las balas más viejas que el tiempo. Testigos son de la llegada y la venida de los hombres, de cuántos muertos han quedado peleando por los de otros despojos, y del mismísimo infierno cuando un 9 de abril brotó la llama de la infamia forjando un nuevo porvenir. Mas los colores no pudieron pensar en otros que ellos mismos, y olvidando de nuevo al pueblo, forjaron una guerra y alturismos. Mas, oh designio infame, el pueblo ya no pudo más. Así comenzó la violencia y la guerra no pudo descansar. Las balas se alternaban con machetes, la ciudad de rojo se tiñó, pero los cerros contemplaban indemnes, como el hombre su destino se forjó. Mas todo tiene su final, así pasó con la violencia. En Santa Fe fue el ritual que dio paso a la indulgencia. Y sin embargo, la ciudad siguió indemne, guardada por los cerros, bestias inmunes a las balas más viejas que el tiempo. Estaban presentes en el día, cuando, cansados los colores, se dieron tregua por un tiempo, poniendo a otro en el trono. Mas ese otro duró poco, aunque permitió a los colores llegar a un enclenque acuerdo que calmó por un tiempo emociones. Y decidieron que la torta, como ahora se llamaba el trono, fuese disfrutado por turnitos, que a nadie eso causaba enojo. Y la ciudad fue su finquita, su más preciada posesión, y los cerros su resguardo, sin importarles la nación. Y la ciudad siguió indemne, guardada por los cerros, bestias inmunes a las balas más viejas que el tiempo. Pero la historia continúa, y un noviembre cualquiera, el día sexto en la cuenta, ardió la justicia entera. Desde las 11 de la mañana las balas rebotaron en el centro, bajo la mirada de Bolívar y el fulgor rojizo del infierno. Y ese día marcó un hito, que se repetiría por momentos, cuando Pablito decidió escapar haciendo volar al inocente pueblo. Y su ejemplo fue seguido por más acciones contra el pueblo. De nuevo la ciudad se vio arrasada por el río rojo del infierno. Del edificio del DAS quedaron únicamente ruinas, y en Niza la explosión acabó con muchas vidas. Y la muerte de Galán, Jaramillo y tantos otros que aterraron la ciudad, pero no la pusieron de hinojos. Y otro día que no se borra de la memoria de Santa Fe es un noviembre 27, cuando el cielo sangre fue. Mas la ciudad
siguió indemne, guardada por los cerros, bestias inmunes a las balas más viejas que el tiempo. Con esperanza vieron estos, cuando en la casa de Nariño firmada fue la constitución que finalizaría el conflicto. Mas, falsa esperanza de los cerros, su sueño aún no se ha cumplido, la guerra sigue en el país, aunque la ciudad lo vea distinto. Samper le demostró a los cerros de lo que un hombre es capaz, poniendo a la nación en entredicho, sin vergüenza ni piedad. E indignados se sintieron, cuando en el colmo del dessuello, un presidente fue en contra de los designios del pueblo, y permitió a los violentos justificar sus bárbaras acciones. Mas llegó Pastrana y con él aumentaron los sinsabores. Pero la ciudad siguió indemne, guardada por los cerros, bestias inmunes a las balas, más viejas que el tiempo. Y durante todo su gobierno, el presidente viajero paseó en busca de apoyo que nunca tocó el colombiano suelo. Y el proceso que inició no trajo frutos esperados. Tan solo el país se desgastó, esperando un cambio en vano. Y en especial la capital, reinada por un amante del concreto, fue despojada de su capital y convertida en ríos de cemento. Como si fuese algo nuevo, se proclamó el Transmilenio, y el verdor desapareció, y del cemento fue el desierto. Y los volardos que se hicieron desaparecieron sin piedad, y la inversión desperdiciada los capitalinos la tuvieron que pagar. Entonces, un 7 de agosto, mientras otro se sentaba en el trono, la ciudad se sacudió como con el muletazo el toro. Fue la señal que esperaban los desafortunados inocentes. La de esperanza desbordó, los cerros fueron complacientes más. Otra vez desilusión. La guerra sigue destrozando y la nación y la ciudad se siguen ahogando en llanto. Ya que el último sucesor, aquel que despertó la esperanza, preocupado está por su reelección. Que el pueblo espere mientras él se fianza. Y la ciudad sigue indemne, guardada por los cerros, bestias inmunes a las balas más viejas que el tiempo. ¿Por cuánto tiempo la ciudad estará guardada por los cerros? ¿Por cuánto más la capital será de la infamia el concierto? Y así, la historia continúa, segundo a segundo, día a día, y la belleza de Santa Fe se está ahogando en su ruina. Y mientras, la ciudad indemne sigue guardada por los cerros, bestias inmunes a las balas, más viejas que el tiempo.